Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai. Tuni hin YouTube channel kahin sem dan le competitive exam kiprepare ding dan ti topic mangcha in, adeh in simlai ho ding gelkhohna jal in chomcha houlim utin. Eimite hi ipi ti dan a lunggel inei u ahidem, thil khat ibol ding ahile, alentah a kipat teitei ding ti khat ina gel jing uvin, hiche hi adihlouna tamtah aumin. Keima life example a pat in hin seiing katin, hichea kona ipi phatchompina nanei thei diu um am, la thei ham, la thei lou ham, ti chu nangho deidan dan hitan tin. Hiche hi keima example a pat na, high school kana kai lai, college kahung kai, abana UPSC a dinga kahung kiprepare dan ti kahin cover ding, aban le achaina langa YouTube, iti dan a YouTube kahin bol a, tuni chan a subscriber hijat um ta a hitia hung kimachal jing ham, le tulai tah a igamsung uva imaban diu, the future of our nation ti ding hitan tin. Inampi makho ding, inampi maban diu, inampi u khompi ding, simlai chapang ho hin itobang lunggel nei a, itobang a kisingsa, kisakhol a, lekha sim a, itobang mindset, itobang lunggel nei a lolhin thei ding ham ti hi ihung kihoulim to diu hintin. Ahile, amasapen dingin eimite hin tulai adeh in simlai chapang ho hin competitive exam a dinga preparation bol ding, kisakhol ding tiu le, amasapen a ilunggel a inei u chu coaching la ding ti hi ahin. Coaching la hi alou thei lou a, alou thei lou a, coaching ila lou va ahile kilolhing thei lou ding ti khat lunggel inei uvin. Chule coaching center ho, coaching institute nei hon jong advertise hiti dan tobang in ahin sem uvin. Lou le ai advertise kibol tobang, ahilou le gari ho advertise kibol tobang in, hiti advertise ho ahung um teng le, simlai chapang ho a dinga hi mental blockade ti khat ahung um jin. Coaching kala lou le vang, ala ho toh kakite ka ajou lou ding ahi. Ala ho toh kakite thei lou ding ahi, kei hi noinung pen ding kahi. Kijou mong mong lou ding ahi, ti khat lunggel inei uvin, hiche hi adih pon. Competitive exam kiti hi eima le eima Indian Army a dinga advertise akibol teng le, Indian Army, do you have it in you? Kiti tobang ahi. Nang le nang, nangin nanei hinam, nanga pat a quality um hinam, nang ichan geiya hetgilna, ichan geiya knowledge nanei hinam, ichan geiya thohhatna nanei hinam ti ho khu um ji ahin. Competitive exam khat a dinga hung kiprepare na dingin basic knowledge tamtah alun in. Eima le eima exam kiprepare na dinga lekha sim jing ding. Coaching la chu alou thei lou a, coaching la ding ti jong le, akum lhung kei a la ho hilou dingin. Coaching institute jouse ti ding himai intin, aminthang ho, amin chejep ho jouse hin crash course anei uvin, gangchel chel a hitia revise tobang bol a, expected amaho experience le competitive exam a question hung kidong ji ho, hiche ho ahin sukhom uva, crash course tia hi ahin bol jiu ahin. Kei vang written langa coaching kana la kha lou jin kahepon. Hinla crash course ti aume ti hi kahechen in. Hijeh chun simlai chapang ho hin het dinga kadei khat chu sun le jan in lekha sim utin, adeh in eimite Manipur Police, IRB le MR ti ho hung kila ding kiti le, lhai practice, running practice ti ho, physical practice ti ho, GK written a hung kidong ding, hiche ho lekha sim ding ti umlouvin, MLA koi koma kijon le sum ijat a kisung thei dem, akisun khel kha jong le nungmu theina ding koi koma line a um dem, tia hi sum sunna ding i hol hol u, hiche ho toh hun hung kibang ahin. Hitia bol ding ahipon, competitive exam a dinga ikiprepare ding ahile lekha sim ding, ha sim a sim ding. Syllabus jouse cover masat ding, class 12 le graduation a syllabus cover ding, aban le lekhabu chom chom tulai hi online coaching jong atam tan, online class jong atam tan, free class jong atam tan. Hinla YouTube langa lut kha vang la ho ding hi boina tamtah umin. Free study material atam behseh in, khat na vet val jong le Adang khat hi, hiche toh kibang mama khat ana um ding, hiche sanga sao jo khat ana um ding, hiche sanga ki high advertise jo khat um ding. Te na vetna sung uva hi phat jouse hung kichai ding ahin. Coaching hi alou thei lou a, la teitei ding hi a jongle, a crash course lang chu a i che uva pha ham. Eiman lha nga lha gup, alhom pen a lha gup tobang eiman self study kibol uva. Eima self study kibol jou teng le, i hetna hal khat top up ga bol be na dinga. Hichan ka hetna hin, kei het sanga hal khat asang jo cheh ka het theina dingin ahilou le calculation tobang, reasoning ho, mathematics lang ho, calculation bol lang hi ka gan jep na dingin coaching ka kila hen. Shortcut method ho amaho pat a ka hin het thei a. Minute 10 a question nga kana jo chu minute 10 sunga question gup sagi ka jo thei ne, ka chai theina ding, attempt ka bol theina ding tia coaching la le vang chu kho lou hin. Hinla competitive exam a dinga coaching ahi lou a le kei vang jou ponge tia. Ei le ei, Robert Kiyosaki in lekhabu ana jina a fixed mindset and growth mindset ati tobang ahi. Kei vang hi thei ponge, kei vang hichan jou ponge, kei a dingin ahi poi, kei jo thei cheh hi poi, ti hi lunggel nei mong mong lou ding. I bol ngap chan ahile, alou thei lou a, kilolhing ding ahi. English ten, "The future belongs to those who are willing to work for it," ati khu het jing ding ahin. Abanin, hitia competitive exam a dinga ki prepare ding hon, coaching hi alou thei lou a, compulsory coaching ahi lou a ahile hi thei lou ding ahi ti lunggel i nei tobang uvin. Tulai i gam sung u, i nam sung uva dinga YouTubers ahung tam tan kipa umin. YouTubers atam lai chan a nam khangtou hi dingin ka mu in, ajeh chu khat in asei lou khat, khat in ahin sei ding, khat in asei lou khat, khat in ahin sei ding. Hinla hicho jouse abon a hung sang thei lou ding. Hicho la a pen pen, a pen pen hita. A pyramid hung um tou ding hin. Abul hi tama tam ding, YouTubers tama hung tam ding. Hicho la min ahin lhen ding, hin lhen ding. Hichepa thusei, hichepa thusei, hiti e, hichepa thusei, hiti jep e, hichepa hiti jep e, tia hung um tou tou ding, achaina le hitia. Pyramid, Egypt gam a pyramid ho tobang ahi. Achungnung chan hung lhung tou ding hi lhom mama ding. Natona jouse a jong khuti hin, tumasa in jong kana sei tan, kei ka profession hi jeh in, midang a la louvin, keima chou hung la leng. Indian Army hitin koi leu chun. Anoi langa Jawan a dimset in aumin, Jawan a pat in, Naik a promotion hin mu uvin, Havildar hin mu tou kit uvin, Havildar a pat in, JCO, JCO, Junior Commission Officers rank ahung hui uvin, Naib Subedar, abana Subedar. Hichan chu sepai tia ding hung hita le, Subedar jouse lah a, battalion khat a Subedar Major kiti khat um intin, ama hi khat bou bou, battalion khat a khat bou bou hin. Abanin officer rank a hin ve kit leu hen, hita, hiti abul in hin pan kit leu hen. Officer jouse Indian Military Academy, Dehradun, Officers Training Academy, Chennai, Officers Training Academy, Gaya, Bihar. Hicheng a pat in Indian Army officers ahung pass out uvin, ale abul hi Lieutenant ahung kipan uvin, kum ni jou le Captain, abanin kum gup jou le Major, abanin Major a exam um khu a pass lou ana um jin. Exam ahin pass uva, exam ahin clear uva ahile, time scale, aphat alhin pouva ahile, 13 years a Lieutenant Colonel kibel ding. Ahinla Lieutenant Colonel jou a pat in, a pyramid hi hitin ahung jum tan. Ati lai hi hiti thim ahin, a pyramid hi hitin ahung jum tan. Selection grade, selection mu ho bou bou in Colonel CO ahin tu uvin, CO hi alangpi in infantry langa, fighting force langa hin 15, 16 years of service in CO akai jiuvin, hinla adang ho hin 18, 19 years ahin. Ahile hitia CO mu lou ho hi Lieutenant Colonel ahung hi tou tou diu, hung kai tou tou diu. Lieutenant Colonel chu ahin bel tou tou diu, promotion um talou ding. A salary chu government rule dungjuia 3% per year, per annum a khangpa chu khang tou tou ding. Aban le kum 30 lhin kon lang le bou Colonel hung hi diu, hicha chu hung retire diu ti hi ahin service jousea. Ahile tua kahin seinom chu competitive exam a dinga coaching alou thei louva i koi tobang uva, i nam sung uva YouTubers tamtah hi kahet jong tamtah umin, i vet na ahile YouTube bolna dinga DSLR camera nei masat ding, ahilouleh mirrorless camera nei ding, iPhone Pro series ahilouleh Pro Max series nei ding, camera stand hoitah nei ding, sound system a dinga microphone hoitah nei ding, lighting um ding, computer hattah nei ding, ti ho vel tamtah hitin lunggel i nei uvin. Alou theilou jong chu hina ahivanga, hicho hi startup khat, thil khat ahin bol tha pat na dinga alou theilou hi ding ham? Hicho neilou a bol theilou ham? Atamjo hin hitobang hi acha jou pouvin, abang khat in, "Hello guys," tin imacha mang louvin, pure tui kihal louvin ahin bol uvin, hicho vet thei veve, amel alim, a-oso avet sang a thusei pa khu kive thei veve ti khat aumin. Ahile, hitia hung kipan a, sum alakh, alakh a sim invest hin bol a, alakh a sim hin sulut a, camera hoitah, camera stand hoitah, lighting hoitah, DSLR, ahilouleh mic ahoitah hin cho ding, computer hattah hin cho ding, thil dang tamtah hitia hin sutuh a, room jouse jong soundproofing, echo proof ho khu hin kitahdoh ding, thil tamtah hitia hin bol ding, a YouTube chu min vet ahile ipi ti ding? A thil cho ho khu zero hitalou ding ham na, ti hi gel jiu tin, hicho hi startup khat a dinga, inu ipa, ipu ipa nei le gou in ahin support jou ahile akhoh pon hinla, eiho mi insung hahsa lengvai ho a dinga hi, hicho hi hahsa thim ahin, hijeh chun alternative, hiche sanga ipi jo, ipi lang jo a, itobanga kipat a pha ham ti hi hol ji ding ahin. Inu ipan jingkah nilhah neh ding jong mu jou louva, alou theilou a mi koma soh tobanga natong leuva, sum le pai hin hol a, lekha sim hin support ding. Hichea eiman, eima le eima lekha kisim ngap cha louva, coaching la ding bou bou i gel u hi adihlouna tamtah um ding ahi ti hi viewers ho, adeh in simlai ho kahin hetsah nom, kahin seipeh nom ahin. Eiman hasim in sim utin, eiman hasim a isimna bana, hiche sanga sang jo cheh iti uva ahile, aman jong tamlou ding, crash course. Abanin friend circle ti khat jong change angai in. Eima friend, mi lekha sim competitive exam ding hi ahile, hilanga lekha sim lou beh, thil dang bol ho toh i kivom ahile hithei lou ding ahin. Competitive exam bol ding hi ahile, competitive exam bol ho mama toh kivop ding, amaho toh friend circle a um ding, discussion, peer discussion akitin, loi le gol kah a, loi le pai kah a, khat le khat discuss bol ji ding, topic khat seikhom ji ding, hitia chu hetna hung sang ding ahi, ti hi kahin sei be nom son son hintin. Abanin keima personal, midang a kalah nom lou hin, midang a kila le, injo le, vohcha kithana thei hung hinte kati jeh a, keima bou kahin kila ding ahin. Kei YouTube langa success a nei gel ve le, nei gel uva ahile, nei gel ve lang, a success louva nei gel le, nangho gel dan dan hintin. Lekha sim langa chu ahile, kei le kei kisei phat nahilou, ana success kana hitan, ahung retire kahitan. Tua, ka retire jou a jong a success son son a, bank a kahin toh kit ahin. Ahile YouTube iti dan a kahin pan ham? Injo kasei bangin, hiche ken business lang, MBA lang kana sim kha toh, hiche a pat a idea kahin gel toh chetna, imacha lou thei khat a ita hung kipan toh ahin, tuni chan in jong imacha kanei naipon. Kanei naipon kiti le la khat le ni chu kacho tan. Episode dang a jong kana sei kha hile kilom in, iti dan a YouTube kahin pat kha ham? YouTube bol ding kiti hi keiman kalung a jong kana gel kha lou. Um jong um kha lou hin. Mi abol ho kana ve jin, aban le news ho chu phat sen kaven. Abang kom le thil chom chom ho tin ka download jin, la jong kangai jin. Advertise atam behseh jeh in premium ho chu kakicho in, advertise umlou. Premium icho ahile, screen i lock ahi jongle, lock screen a jong background a kiplay thei ahin. Ahile, tumasang jep, kahung retire masang jep in, ka phone a lower model a pat in, iPhone mama hin, kahin khel in, 16 Pro ahung kilaunch jou chet in, masanga iPhone kana choi ho, 64 GB a jong kimanage thei kahile tua, 128 GB kicho jongle khoh tapoi. Phaset nante tin, iPhone 16 Pro 128 GB kahin choi in, ahile hitin kahin mang mang in. Mun chom chom kana jin lele na, Himachal Pradesh lang, Manali lang, ahilouleh Sikkim lang, Andaman and Nicobar Island lang, kajin lele na ho, video chomcha cha le lim ho, tia kahung kila, kahung kila le, a memory hung kichai in. A memory hung kichai chun phone dang ho toh kibang louva, external memory card, SD card ti ho kihap thei lou. Upai dang um lou. I delete ding ahilouva le Google Photos, Google Drive ti ho memory kichoh ngai. Ahilouleh iPhone mama iCloud kichoh ngai ti khat ahung um in. Hitia chu loi ho khat in eihin seipi kha in, hitia nabol ding veve le iCloud a sum nasen sen sangin YouTube account khat kihon in lang, na video ho jouse hiche YouTube a chun koilut in lang, setting a chun private in bol le chun koima chan amu thei lou ding, YouTube channel mi vet ding hilou, nangman thil nakoina, nangma dinga storage hi ding, nadei dei phat na hicha pat a na download thei ding hi, tin ahin sei in. Ken jong ama pat in ipi ti bol ding ham, account ipi ti bol ding ham tin kahin jil doh in, hicha pat chun Andaman langa kana jin na ho, Manali langa bu bangla kana va le len ho chu hitin kahin koi in, ahile ka memory chu ahung khali jep tan. Ahung khali jep ahivanga ka YouTube chu amin jong imacha kium sese lou. Hitia kahin koi, dei dei phat na ki download thei, i dei dei phat na eima le eiman kive jing thei. Internet aum pou ahile ti hi ana hin. Abanin adang manchai ipi ipi kanei ham tile microphone, mic ana um naipon. Tua kahin man pen jong selfie stand ana hin alai in, ahin alai in kakhel naipon. Selfie stand chu katun a, tia chu, "Hello, sopite ho," tia hung kipao jeng hi in. Ka phone chu hile iPhone 16 Pro mama 128 GB. A memory alhom jeh a hi episode jong sao tah tah kahin bol jou lou hin. Maban next month September lha a 18 hung ki launch teng le 18 Pro 1 terabyte ham 512 GB ham khat kahin choh jou va hile episode sao tah tah kahin bol mai thei ahi ti jong kahin sei masat hin tin. Ahile hitia front camera lang, front camera bou kahin mangin, YouTube a dinga kahin bol, mite vet dinga post kahin bol masat til chun Apple tablet, tablet a amai lang video a kei le kei kive a hitia kahin bol hin. Hiche lai chun InShot kiti apps khat, free version khat kamangin edit kahin bol le le in. Hiche masangin jong InShot kaman masangin jong direct in hitin kahin upload jeng in hile kakikhu the thu na ho, ipi ipi ho tamtah hung um in. InShot kahin man chun anoi langa InShot tin ahung kijih in, tia chu kilang val val. Aban le Delhi khopi a Nehru Place a mic kaga cho in, Digitech te mic sang le ijat man ham khat kaga cho in. Hicha pat chun a sound chu ahung clear jep in, abanin tua kaumna Chhattisgarh lang kahung lhun chun mic clear ta, a stand la hithei ta, a phone la hithei ta, adang tua insunga akiva le le tube light ho khu recording ibol teng le aphelap lap jin, ahi ti jeh in ken jong Digitech company a ring light, a ring light ho khu passive light jong akitin, hicho chu kahin mangin. Passive light ahung hi a pat in, a picture jong hung clear jep in, aphelep lep jong aum tapon. Adang chomkhat jouvin Sennheiser profile mic khat sang 10 ham khat in kahin choi in ahile, hiche kahin man a pat in complain, comments langa viewers lang, viewers hon complaints nahin bol jing uvin, sound kija lou, sound alangkhat bou a kija ti ho ahung um in. Chomkhat jou chun sound system a dinga jong ahoi loi ti ding hitan tin, aman tam mama hiche Hollyland mic, Hollyland mic kahin choi in, hiche chana mu khu hi jeng in tin, hiche kahin man a pat in aboi tapon, man tam tho, man tam lou tho, hinla kum khat lang lhing ding hita kacho chu kho poi katin, akipan til hoa cho dingin YouTube koiman velou ding, subscriber, viewers aum lou ding, ipi a man ding ham ti hi keima che dan khat ahin. Abanin adang kathil cho hi ring light 1800 ham, 2000 ham khat a kacho aumin, abana mic Nehru Place a kacho toh, Sennheiser profile kacho toh, hiche kacho toh hintin, tua hi hiche bou bou kahin man ahitan. Adang hile mancha dang umpon, ka kisonpi mama le lungdei pen ka laptop ma hi jingin, laptop jong YouTube a dinga kacho hilou, natong a kihi jeh a thil jouse tulai system computer dinga na kitong hita jeh a. Japan gal lai a pat a kana nei Acer laptop chu kahin khel a, hiche hi Apple laptop kahin cho a, thil jouse hiche Apple a pat a editing kahin bol. Ti hi ahin, imalou chan a hung kipan, tuhin subscriber Pathen lungsetna jalin nam mipite ngailutna kachangin 83,000 val lang ahung hitan, aban jong hung khan belap ding kinep aum, ihin bolto nauva hile ti hi ahin. Hiche kei lunggel dan, kei ngaidan le kei chepi dan hin, ajeh chu YouTube kabol ding ahi tia camera lakh khat langa cho ding, camera stand sang gup sang sagi a cho ding, mic 20,000 langa cho ding, thil tamtah tah complete set a nei dingin, i content chu min avet louva, mi ngainom ho ahilouva le ipi kana ding ham. I thil cho jouse ho ipi a man ding tam. Ti hi hin, dukan bol ho jong khutima, dukan bolna dinga capital tamtah tah, thil tamtah tah cho a, a dukan a pat a min thil cho louva ahile ipi lo ding tam. Sale, 50%, 60% sale ti ding ham, throw away price a, akijoi tia gel ding ham, ti ho hi hin. Hiti jeh chun lunggel nei utin, thil khat ibol masangin, lunggel ditdet masa utin, igel to chet jou teng ule bou, thil bol pan ji utin. Thil hi neocha cha kipat le pha hin. Tua leiset chunga dinga minthang mama, aminthang pen loi a pang Apple. Apple company hi hoiya pat a hung kipan ham ti Google a nakhol uvin lang ana ve leu chun, Steve Jobs in Apple hi garage, gari bu a pat a ahin pat, gari bu sunga pat a thil ahin bol a, hicha pat a hung kipan. A company hung minthang a, a founder pa kinodoh. Chomkhat jouva ama umlouvin ahi tapoi tam, a founder pa chu kinungla lut kit ti ho hi hin. Hitobang thil hi a success ding ho hi ineocha na hung kipan ahi ti hin. Hinla hiche la lou, la dan dihlou khat hung um kit in. Totna tobanga eimite gollhang khat in kahung lolhin teng le ka life story, kahinkho thusim, testimony kasei theina ding tia rickshaw a katol le atol paipai e ti khat hiche hi bol lou ding. Hinla asang behseh a kipat kigot lou ding, eima income, family condition, nu le pa income le i talent ho hi hetchet masat ding ti hi kahin seibe nom hintin. Abang khat in YouTube earnings, sum ijat namu tam sir pa, ijat jat lhakhat a ijat namu ham ti ho nahin dong jiuvin, asum lang hi kisei ding le numeite kum le lhalo hi akidong ngaipoi kiti khat aumin, hinla sei teitei ding dinmun a hung um ahile a rough estimate hin sei leng, eimite lah a YouTube subscriber atam pen loi, lakh val nei ho sangin jong keia hi atamjo e ti hi kasei nom hi jeng intin, ajeh chu earnings langa kasei hin, a views lang le adang dang thuchom hitale, a subscriber tam hijongle earnings lang hi keia chu in pha nailou u ahi ti hi reliable, tahsan umtah, thugu thulhut kimu a kona kahin sei hintin. Simlai hon exam ding toh kisai a lungtup inei teng le, lungtup i decide ibol teng le, ineo a pat chu lungtup ti hi um thei talou hin, leiset khantou dungjuia ihung khan le le le, ilunggel hung kikhel le le hin, eima capability khu vet masat ding hin, eima boltheina, eima lunglutna, eima chihna thepna dungjuia ipi kajou dem, hichan kajou thei dem, kei toh kitoh dem ti geltoh masat jeh a, eima kihambol ngai hi. Lolhinna dinga kihambol ngai hi. Ikihambol louva ahile, mi akihambol tamtah aumin, amaho jong hung lolhing diu, a eijo dalha kium ding ahi ti hi kahin seibe nom hintin. Abanin achaina dingin, college kana kai lai a pat a thuchih khat kana jui ti ding, thuchih ahiloule quote khat kana jui khat aumin, hiche khu English pauvin, "Try hard to get what you like, else you will be forced to like what you get." Ei pauvin hin letdoh leng, nadei khat namuna dingin hapangin pangin. Nahapan louva ahile, namu chu nadei ngai ding ahi, kitin. kei sanga hiche sanga a detail jo, a clear jo ana kile doh thei u le hi nangho thu hin tin, hijongle hiche gel leu chun mi alolhing lou ho, tua mi a profession in seida ing katin, tua nikho tha kilo tho ho, ahilou le gammang la natong ho, thil chom chom ho, government natong hilouva, income tam be louva ita jingkah nilhah neh ding kihol thu ho hin deilhenna kipe le adeilhen diu vem? Akilhen diuva naginchat uvem? Mi jousen anom jo, salary tamtah mu theina ding, officer hi ding, office sunga tou ding, thanei tah, thunei tah, powerful tah hi ding ti ho khu adei cheh diu hin. Hinla, inchua kasei ma bangin, try hard to get what you like. Nadei khat namuna dingin ha pangin pangin. Else, ahilouva ahile, you will be forced to like what you get. Namu penpen chu dei in dei hijongle chu nadei hung ngai ding ahi, ti hi simlai hon heu tin, mabana lolhing tah khat, mi lolhing nahung hilouva ahile, namu mu chu natoh ding, natoh toh chunga nalunglhai ding, nalunglhai louva ahile, imacha bol thei um chom lou ahi, ti hi tuni episode a hin sei thei u hin tin, muntina um hiche YouTube channel ana ve a, ana ngailhah jouse nabonun chibai le mangpha.